Pamiarsa, sajeroning nambakin klaster upacara ring Bali, samian pangempon pura miwah désa adat kaptiang sida becik nglaksanayang rapkan protokol kesehatan. Napi malih krama Hindu nyanggra rahinan jagat Galungan. Pamargin Galungan miwah Kuningan ring Kabupaten Buleleng molihang uratian saking gugus tugas penanganan COVID-19. Kawéntenan kasus sané nglimbak ring Buleleng akéhan rauh saking klaster upacara yadnya. Ngarepin kahanan punika, Wakil Bupati Buleleng Nyoman Sucitra mapawarah, mangda pangempon pura miwah désa adat nglaksanayang penyemprotan disinfektan ring genah suci sajeroning soang-soang wewidangan. Tios ngamargiang penyemprotan disinfektan, pangempon pura taler kaaptiang nyiagayang genah ngwajikin tangan miwah masker, tur nambakin krama mapupul majeng para pamedek. Parindikan inucap dahat kabuatang, santukan kasus COVID-19 ring Buleleng kajantenang sayan nincap. Napi malih tatkala pamargin rainan jagat Galungan wiadin Kuningan, akéh krama sané mawali budal ka genah palekadan, sané kakantenang nincapang panglalah COVID-19 saking transmisi lokal. Juga ke desa-desa adat agar betul-betul protokol COVID-19 ini diterapkan di masing-masing desa adat. Karena sekarang di Buleleng terjadi peningkatan yang cukup signifikan terhadap kasus-kasus COVID-19 ini. Karena sekarang hari raya, mari kita semua umat Hindu, krama-krama, semeton Den Bukit, warga masyarakat Buleleng, agar mentaati protokol kesehatan dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan, baik itu adat maupun yadnya di masing-masing wilayah adat. Mungkin kita himbau untuk melaksanakan desinfektan. Kemudian setelah itu juga, setelah selesai melaksanakan kegiatan, juga melaksanakan kegiatan desinfektan di areal tempat-tempat. Sucitra ngwewehin, rauh mangkin kawéntenan surat edaran indik pembatasan kegiatan upacara kadadosang dasar majeng désa adat tur pangempon pura sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Komang Yuda, Bali TV.